Akari ba kuuma nteere cia Kithwene, Ruiri rwa Rera iria iri Buuri, nibaumirite na kugwata gavana mukathe Bishop Kawira Mwangaza mbaru, bakiuga nethiritwe akirita ngugi miradi yawe ni miradi ikumba kwithirwa ikionekana, bakiuga nibakurigara kwona ati kuri na atongeria bakurwa na gavana Mwangaza na nibakwona ngugi ciawe mashinani, bakirigara niki batarujaga na thirikari ciathira na guti gintu Amiru bomba kwithirwa bakigunika nakio, bakiuga gavana Mwangaza bakamugwata mbaru ethirwa agitongeria kaunti ya Meru kwa miaka 10, niuntu niwe mutongeria ukuthikiria kiriro kia Mumiru mashinani. Gakwa mbitagwa Joel Mbabu, ndi mutongeria wa Ruiri rwa Rera, ntura itagwa Nafoko. Nio ndene Kithwene, nio twacemeni na akuru baba, tukirombera ngavana Kawira Mwangaza niuntu bwa mantu jaria jemberegwe, jaria athitangi najo ja urongo. Na nkarikana ndene ya Bibilia, ti Kawira aki otwirirwe urongo, iu atwiririe antu babaingi mono. Ja Jesu wengwa natwiririe urongo, nambwa mutharabene. Na ageria kwirwa makosa jaria Jesu athithitie, baria bamuthitangite bakauga, gakwonania na kuriukania muthenya jwa Sabatu. Nandi ngavana Kawira Mwangaza athitangi na mantu ja urongo kama kama, control wa budget, mbeca iria atarite macabu, ona Kawira Mwangaza guti mbeca aiyite, na niwe namba 4 ndene ya Kenya gutumira mbeca bwega. Antu ba nthiguru nabo, oja baria bambaa Jesu, bakauga natumirite mbeca bui. Na munenganiri mbeca ariuga nitumiri bwega, mutari o macabu ariuga mbeca nitumiri bwega, lakini muntu wa nthiguru uria ucwaa uthuku akamuthitanga akiuga, mbeca ni ii, twacwaa iriku cii, tukaaga. Tonga kethira cia Kawira njegwe cia mucara jwagwe iraiyirwe, nontu cia thirikari control budget, batarite macabu, bona mbeca guticio cii cia thirikari ya county. Mbeca cia thirikari ya county ya Meru, kinya ciringi gutio yurite. Gutio. Na atangaswa ndene ya Kenya, niwe namba 4 gutumira mbeca bwega. Nandi batwi aturigaria Amiru, na itukumenya mantu jau ja urongo, na utio jakinya, na itukumurombera. Uuni, mariitwa jakwa mbitagwa Elijah Kabiraro, kuuma Nafoko Kithwene sub-location. Ruiri rwa Rera. Batwi, ka tukurigara i ngavana Kawira akiurwa nontu uti muntu ungi witite ngugi guku. Namba 1 Kawira, nathithitie njira twene aja, ciaumira mwanka Nkando, njira itiraumaira, mwanka ciaumira buru. Kuuma nthi irombwa. Kuri antu bangi beejite guku, barauga nonga nthi ingi ikombwa, irio kuumbika gwitika ngugi. Batwi Kawira tumugwete njara uju, na i muntu wetu, na twamuringire kura, na tukimenya nu tukuringira kura. Manyangiri jaja kuuga jaja na aja ri, na rwegone. Jaja tina itumi gitui. Kaba mama uju, tukwona uturetera gantu. Mama atina thina. Natige kuurwa. Batwi turiuga, ngavana ni mama. Gavana ni mama. Kaembe, kaembe. Kabati, kabati. Kabati. Gavana ni mama. Nandi uni ndi mukuru. Ndonjurie ncheke. Na inkuri. Na itumwendete. Kwou mama wetu atina thina buru. Natige kuurwa. Bau bamuura ri, batwi twi nyumegwe. Kinya tukaringa kura narua, no tucokia. Bwega mono. Turi amwe noe. Na atharimwe. Itumurombera mono Murungu, kinya magamba jau aandamia ajo. Turiuga Murungu amumbanire, na nteto icio cionthe ikathira. Riitene ria Jesu Kristo ikathira. Mbitawa Joseph Kimene. Antu ibambiji babaingi. Ndi mukuru wa area iji. Na twa turigara mono twaigua mantu ja ngavana akiringithua ni antu, etitikwa ni antu, akigitwa mantu jamwe tukarigara ni atia, ni mbi ucumbura antu, kana imbi utimbomithia ritho? Antu bai muthuro utheri, arume bo muthuro utheri, na uria mama akia Murungu uri iguru akathana miaka 10 na atipingwa. Miaka 10. Kinya gwakua mbi kana mbi kana mbi, impeachment iba nacio cionthe ici nteto cia utheri. Cia utheri cia ucumbura antu utheri. Ni igita guta. Yeah. Guta igita na gutera antu igita. Gucumbura antu, mantu ja siasa, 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 itinareire, ibathigane na mama ito. Ngauga ni ndiromba Murungu amutethie, na inya akaigua na wasiwasi, ageta mwanka mwisho. Mbitawa Emily Kaguri, ngucokia nkatho nontu bwa ngavana wetu Kawira Mwangaza aturitirite baatui thina iria twi nacio, ni antu baa bakurwa na Kawira, naatwi tumugwatitie maromba, na jau jonthe twenganite nawe, agacinda. Ndene riitwa ria Jesu, na ubu enganite abo nawe, bakoona mwanki. Na bagacoka kwirira bakiuragia, natia twathithagia? Ii, nkauga twi nawe, kinya miaka ingi 5 ethira nowe ngavana. Mama, miaka ni 10 bila kupingwa. 10 bila breki. Intumi we, intumi Kawira. Ndaikia ng'ombe Kithwene. Kwa mama uria aja wina thina mbi. Kiu inya kiu aki, nontu aana baria imbona ibanyinyeria, na ng'ombe i sawa, na imbona agikara bwega. Guti gintu kingi twendaa gikiega, kaba muntu joju wina maendeleo nkuruki ya muntu uria ukwaria ari obisine aiurunkane iti. Au mono. Baatu twina aja na mama mono. Na itumugwete mbaru, na akaigua ugua, kinya akethirwa akienda mbi.